Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi nih teman-teman semua. Nih hari ini saya habis beli burung nih tadi nih. Ini burung, salah satu burung yang cukup menarik ya menurut saya. Yang rencananya akan saya masukkan ke dalam mini aviary. Jadi langsung aja nih, saya udah bawa burungnya. Nih. Coba tebak. Burung kahicap ranting ya, nih warnanya biru banget nih. Stop. Ini nanti kita akan rilis di aviary. Sementara kita letakkan di kandang kecil ini dulu, jadi dia biar sesuai. Lihat, dia natap saya banget. Aku misnya cantik, harganya murah, cuma 35.000 aja nih, kahicap ranting 35.000. Artinya burungnya udah mulai terbiasa ya, jadi saatnya kita masukin aja ke aviary. Oke. Langsung aja kita rilis kahicap ranting.